batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Keén asó bái boin, beggún gom asó buli acá gorí. Beca beci cúkuriya hás gorí. Toi Allah taala cúkuriya, yar baade beggún ar bái boin asó beggún cúkuriya. Toi añí kessú hotá hoibolla aiccí de, zibá niki añárar uggwá bái dóri diyé, Ciyarabarar Nur Alome. Zibá Yasinore dóri diyé. Ehón óilde Yasin Mondur mazé Yasinore laikkéne. Ehón akké ze añí Mondur tin zindin mok bagire bad de de hozun asé, ítara zanaiyé diri. To Yasinore laikké de ziyán niki gañrat asé, Mondur mazé ziyán bor gañrat asé, ére laikkéne. To yar baade zibá niki Ciyarabarar uketa asé, híbare ki goijjé zano né? Ítara ziín niki dóri diyé ítarare, ehón ítara Ciyarabarar mazé nái. Ítara Mondur tounor mazé ehón. Kiyólla dhaári Monduttú ehón añáre hoiyé de ítara bóle, éçe mesal hátiyar bóle hañdót diyé. Hare, Ciyarabarar uketa zibá Nur Alom asé, ítarare hátiyar diyé. Abba dhaári ehón hóbor ahín. Hín bóle Mondur mazé ítarare Mondur tounore duñrar hoódde. Mesal ARSAr fua uggwá dóri di faijje, baádur bana félai dibo. Moge, Mogor dalal Nur Alomore. Te ítarare bóle agabura duñrabar Mondu Mondu, ére maincé bóle hoódde ibáre ki hátiyar di, ibá ki, saádde Musolman zattu ibá ki. Ibá hoódde Ciyarabarar uketa engoi bóle ére mesal maincé maincé hoó. Hétolla ehón Mondur mazé góille goi, zibá Nur Alom asé Ciyarabarar uketa. Toi ar ziín niki uketa ziín godfather ókkol asé, fúañti táke de. Toi hítara yó to de héçe Mondur mazé ehón. Toi incállah ítara dhore Mondur mazé moptara góille bóle Nur Alom. Tarfore ar hítar fúañti ziín niki dóri diyé de asé Yasinore, ítara ehón Mondur mazé. Ítara Ciyarabarar nái. Incállah, biiznillah, olfo thaimor bútore ítara hótom óibo. Ar héçe zibá niki Yasin asé, Yasinore yó ehón ziyán niki Mondur furan gañra ziyán asé, híyan mazé asé. Ítara hoór de bóle fiñdai de hala hoór Yasinore. Te Yasinore bóle zulum goijjé, Yasinore belor lañki diyé bóle. Te kiyólla directly añáre Mondur tin, Mondur natir delor maincé hoiyé diya, ende bóle ítara Mog bagire bad dito za. Kiyólla natir del honó yían loi dure no. Buzí faijjó né? Toi more enna óile natir delor maincé hoiyé, héçe bóle agaguri óigiyoi de, ARSAr fua uggwá dóijje, híbare ibiya, engori agaguri óigiyoi. Toi Mondur mazé hétolla ziín niki Ciyarabarar uketa óite ziín asé, inore hátiyar diyé hoódde. Hátiyar hañdót lori duñrer hoódde híne. Incállah, biiznillah, ítarare tobáiye aigiyói. Añára incállah tobáiye aigiyói, añára Rohingya zeduggún niki nojuwan sáñti ókkol, ar óilde zeduggún maa boin ókkol ziín niki ARSAre support goré za asó, hár thaimor mazé ARSAlla hókkor abas loi imandarir sáte ham goríba buli incállah acá gorí. Hár thaimor mazé Yasinolla dua gorát táiba, biiznillah. Kiyólla Nurlaror maincé honó Ciyarabarar uketa Nur Alomor lóti loiyaré zedún maincé dóri diyé, ín beggúnoré honó incállah biiznillah no cúriyum. Zoldittú zoldi ítararé sáza incállah di zaiyum añára. Kiyólla añára Ciyarafara mazé yó de añára manúic diyí, ítara dóribolla. Toi híte Ciyarafara cúri ehón Mondu mazé giyói. Toi Mondu ehón eçe gúre hoiyé de yián fúinni, hoddúror mazé táke, ar thík thíkana ítar gór dóri no fari aijjó. Mondu thonot.